قمشلو عفرين وكوباني صباح بخير هولير سليماني زهودو محبة Erdoğan. Temashan nevşana hami 4 3 2 1 فرمو ve bidin ülkeyin ku liser rupela yekem hatiye ve şandın hatine ve şandın. جبیر نکن نوا هفته هر روش ساعت هفت و نیوانده نوچه این سبه لبنداوه Veli Mahmut Macit Bire Sekreteri Platforma Ruhilat ve Başvuru Ruhilatı Umkhiratın. سرخری تماشاما وان مرا بجی روز باش. Gelek spas naha me bahsa şeşu hafte jotmeye gir. Par tabi salvegera van buyar u hadise yani. Par peşi Demirtaş derket. Tabi çi bu mesele de ve merv biçekli serveye gebisek yine. Mesele Kobani bu. Li Kobani şerhe bu. Lüvederi levra Daesh militanin Daesh'i hatta nav Kobani o lüvederi be embejin Kurden Suriye bir YPG ra şer dikirin. Başı litiki protesto despekir. Yani Kobani sebep bu, bahane bu çünkü vaha degotin. O protesto devam dikir. Demirtaş derket got dakevin caddeyan. Herkes biraz jmali derkeve caddeyan o protesto bike. Protesto despekir o mıhabın o protesto bu şereki yani ve geriye ser şer ku divan hadise anda bencu dü insan jijan xoj destan. Yani Yasin Börü mahkeme Yasin Börü ile Ankara'ya او genceğin ko bejin goşt belavdikin. Unçava le dinerin li ve hadise li ve mesele dinerin. Çünkü salek derbas bul serve mesele ne hadisa kolan o caddein en bejin me lisa tevle heviye lisa pevçun dertkebe lisa muhabin khun rije zaruk eki hene sali do mir. Em mesele akinaden herin. Ve roje Amerika'yı got me Mars'e av diye. Gezegene ke zav dure sayne. Beli li Mars'e av hat editin. Amerika'da ve me Mars'e av diye ولا تمجي خبر حرو درتين يك مرينا دو مرينا سسه مرينا كپن كاتنا kapatmış kırne da agır heye şer heye. Emjibine ki Aziz Sancar profesör evci tabi xelata Nobel'i vergirt yani tabi evci liser nekhoşiya kanseri dixebete yani li çare ektigere xebateki başgiriye ki o Nobel xelat dediğine xelat da ya. Em gerek van mesela haberdin nailin em van mesela haberdin em şerdikin evna ser kaynağı me ser petrol me xora keyf dikin. Qastave Ez perspektifeke zevmezinde gerek em mesele binherim sorun emrin teşhiskin. Em iro petrol ke derdi Irak ederdi. Suriye ederdi, İran ederdi. Duale Müslümana derdi, memleketi Araba derdi. O petrola derdi ki ve ser kir hatta Fransa, İngiltere, Almanya duale ecnebi sayne. Benim. Ona serve petroli keyfe xudikin, serve petroli şeyine xudikin, em serve petroli şina xudikin. Müslüman hamu serve petroli tene kuştine da. Xuday Teala kaynağı ekdame, em server kaynağı şer dikin, evna server kaynağı keyf dikin. Geleka ve meselede Kürt, Türk, Müslüman biz verin, hali xu bigrin. Set yek sal evvel Bediüzzaman Said Nursi Şam'ı hutbe kidde. Ve hutbe xuda feryada me iru ev wiç axid veje. Set yek sal evvel 1904 da. Benim. Deve çima duale dini hamu terakkiye dikin em harcar tedeniye danın. Yani ona çima yükselmiştin feni, teknolojiye, ev iş edini. Ya ona peş tad için em paş vedin. Em çima paş vadiminin, çima geridiminin ya sed yek sala çima durumda gişna be. Çünkü em iro çar birane, em pişta xubine hevda kesmeni kare. Ku em çar bira hevxin zarukeki vere me temiz bikute here. Naha mesela Kurmanca Kürde eve. Mesela Doğu'ya eve. Mesela PKK'ya eve. Çünkü hız nakın
Kürt yükselmiş bin. Hız nakın Kürt para kazanmış bin, ekonomiyi düzeltmiş bin. Mitani insana yaşamış bin. Naha peki ki qandil beje iro az lisan abi kurda şer dikim jbo çjbo ko Kürt embejin bibin xwedî statüyeke wek hevî çêbibe di nav Kurd û Tirkada. Yani ve bahsa mesela bedû zaman kir ku çûye li Şamê mesajên bedû zaman lê reçeteyê jî daye bedû zaman. Yani çareserî çi ye? Bahsa wê çareseriyê jî kirîke lê îro yani li ruhlata navîn li vê coğrafyayê tamam perspektifeke baş û behs dikin. Yani xwedê petrolê daye Müslümanan, welatê Müslümanan Şîn Müslüman Şîn digirin keyfxweşî û şahî welatên Ewropayê ye. Divê em biçek jî dixwe binêrin. Yani tamam em Ewropayê rexne bikin. Aciziyên xwe, nerazîbûnên xwe em bêjin ew welatên ku dibin sedema vê yekê em aciziyên xwe ji wan re bêjin. Lê lazim e ku em li eynîkê binêrin, li xwe jî binêrin. Çi ye yani? Biraz bakî em evê hercar feryat dikin. Em dibêjin sorun xeberdan etê çözülmüştü be. Soruneke menha ku hebe, sorun em dibêjin dönema Cumhuriyetê de vê devletê Kurdara zev zulüm kiriye, Müslümanlara zulüm kiriye, milletê baş hemûş kara zulüm kirine. Zulme en mezin jî Kurda dîtiye. Sêzde çarda katliam çêkirine. Sêzde çarda cara hezara meriv hatine kuştinê de. Hettanî iktidara AK Partiye zulmeke mezin hebûye. Lê îro Kurd dikarin bi dilekî rehatî siyasetê bikin, bi dilekî rehatî em bêjin ji dil û can bi zimanê xwe her tiştê bêjin û bixebitin. Em bêjin li ser çanda xwe, li ser zimanê xwe, li ser tarîxa xwe, li ser siyaseta xwe bi zimanê xwe bixebitin. Mesela yani tiştekî wiha çêbûye? Em dikarin bêjin. Em niha devleta kanala devletê de ser zimanê Kurdî meselê xwe nabêjin. Niha ez tu Kurdî xeber nadin. Bilê. Mesele ku eva be em dibêjine wana da werin em rûnên demokratîkê de vê meselê xeber din. Hûn bêjin sorunê me evin, em jî bêjine devletê de sorunê me evin, bir devlet jî were çözüme me çibe bike. Ku tu destê xwe silahê hildî eva nabe çözüm de. Îro eva gerek edî neyê xeberdanê de, edî kuştin neyê xeberdanê de, mirin neyê xeberdanê de, şer neyê xeberdanê de. Em 2015 salê danin. Edî insan em televizyonê batiyê vedikin hemû eğlencene, oyunun, keyfin, sporun kanalê doğiyê vedikin şer, mirin, kuştin. Tabi kadere insana yani Xudayê Teala dibêje bira Müslüman werine kuştinê de. Kadera meriv biçek jî tamam yani Xwedê tayina merive wî dike lê berê biçek jî di destê meriv da ye. Yani meriv ku bixwaze ku şer û kuştin çênebe ev bi îradeya meriv e Em yani. beni kader olarak kabul nakin. İslamiyet'e tiştekî satine. Yani ez niha silahekî hildim warim te bikuşim. Ev kadere. Eva kadere li fiil bixwe min e. Yani em nikarin bêjin ev kadere ya Ez yani. dikarim tera çiçekekî ji bînim, tera bombekî ji bînim. Eva tamamen Xudayê Teala akıl daye min, fikir daye min. Niha vê dönemê de nava Kurda da, nava Tirka da, nava Müslüman da fikir adamı nehiştine. Fikir ne üretmiş gününde eğitim tine, bilim tine. Niha em seçimi de dixevitin. Ya çimaka yek naveje wane da misal örnek dedim. Ser behravanı da gerek eva yatırıma varek kırını da millet divanı veni istifade ke. Ya hayfa bahrawanî nîne ku hakikaten yani binêrin yani ciyekî wekî wanê li Ewropayê bûye em bêjin. Behrekî yan jî golekî wekî wanê. Em bêjin li Amerîkayê bûye, li Ingilistanê bûye, li Almanyayê, Fransayê bûye ji bo turizmê çi lazım bibûye bikirana. Bele naha parlamenteri meyvane hene dixevetin serok biraz Burhan Kaya Türkçe vane za projeke mezin tekstil kent çekirin. Yani hazara insana meyve deri yeherin ev dünya markası yevera üretmişken bifroşin. Tabii ki o şer bikade İja yani. naha tekstil kenti de yine cikide esnaf direvin. Jöledir evvel. Esnaf direvin çünkü esnaf satış enakın. Her od ve kepengeyi kapatmışkin. Ya dünyayı da tişteki sahaya. Ev insanı sebe buna rızkı zarokê xwe mala xwe derên herin dikana xwe vekin, satışa xwe bikin,
ve roje perixi kazançkın rahatiya xo mutluluğa xo binherin. Edi gereka Kürt rabın bejin edi em şer naxazın. PKK Kurt radibe yani gerek embejin saziyen kurda platformun kurda iro hakikaten ev dayıken zarokan ev zaroken ku çune kandili çune serçiyajı iro dibejin em aştiyet xazın em naxazın ku xun berjandın. Dayıken vajı vad bejin. Ya, Le PKK şerdike yani lisenavi kurda şerdike o dibeje ez statüye xazım bu kurda em peki vaha le binerin yani hakikaten iro ihtiyaca kurda bütçe heke yani mesela bahsa öz yönetimi tecrüte kirin le iro emli Türkiye Ravşa Türkiye binerin iro Kürt hatine koderi çi bideskistine mesela ya yani jibo zamanı xoji siyaseta xoji çanda xoji edebiyata xoji şairi xoji embejin iro yani bidileki rahati tıxabitin le kemasi çiye yani ko iro kandili beje em kabul nakin van yekan. Biraz baki Tabii kaykat tişteki ne bu ya yani? Biraz baki em dvejin kandil biraz silahı xudayna. Kandil ji bira wara bikevna ve siyaseta dünyayda. Bira protestoyu xu medeni bikin. Ku vakti protestoda mirin tine be ke itiraz dike? Protestoda şavutandın agır tine be ke itiraz dike? Protestoda wan kavira cam mame dikana polisa devlet dairesiye ku talan nekin ke itiraz dike? Dünyanın ha vini nake yani İngiltere, Fransa, Almanya protesto çenabın. Protestoyu ve derece çima emisanı zanın bakın. Çima zareme edi kandili varna koştun da. Tu em kesi dışlamışlıkın em dejnavanda hun zaremeninin hun biraymeninin hun levelate meninin. Yani ev Naha- haken gibi devam ki. Bunu naha- saleki beri par. Yasin börü hebalin mi? Salvet salek der bas bu. O doji hatta hat şent zaruk nizam hatine kuştun bir bombeyan yani. Tabi kutu heri luan deran li cihe ku Kürt le dijin li şehri Kurda li bajarı Kurda bombe bir cihbiki o zaruk ve vere bebileyze o desteği de ve bitaka o bimre yani doji ne sali zaruk ekinden ne sali mer. Şeşt hafta Ekim'de de olay mezun Şuma em hevdudu kujin. olay mezun vane pırçı bun ez halkı erdişime erdişi pırçı bun. Yani ev sermaye ya ke bu sermaye ya milleti vura bu. Ev dükkan iş yeriye ke bun ye milleti vura bun. Ke zarar kır milleti vura zarar kır. Yani ku amama ırkçı binherin tu Türkiye İstanbul'a zarar kırın. Türkiye Ankara zarar kırın. Kırdı memlekete me zarar kırın. Çima penci çar penci insan eme hatta kuştun eda. Kuştun tişteki haşa. Bira zarok evan bimrin uçağı kuştun çiye avnej bibinin. Bırak evan bimrin kuştun çiye bira uçağı bibinin. Yani. Em söz dinevanda. Desteme imkan me çivin. Ku bira demokratik ortamda da varın em tevayı hakkı xu bixazın. Em iro dvejin biraz Serok Davutoğlu açıklama jikirin. Dve estu tünene Türkiye heye dve. Ya şahıse metine bira Türkiye hebe. Bira Türkiye serpiya be, Türkiye güçlü be, bira Kürtçi, Türkçi herkesi yaşama xu pırın devam kın. 1500 kilometre dur Rusya Hazar Denizli'ye radbe Müslüman kedi kuca, Müslüman adı kuca. Naha Suriye'yi evnettiğine kuştuğuna da biraymeninin, Irak'ı evnettiğine kuştuğuna da biraymeninin, Amerika askeri xunaşine, makine xudişine, çima askeri pır kıymetine, askeri pır değerline. İşte ki acaba yani binire lideri Amerika'yı yani seroki Amerika'yı o seroki Rusya'yı li Avrupa'yı li ciheki şu rudine sohbet dikin dikenin keyfhoşun de destevan da jik kadehi viski yani li ev her du velat li Suriye şerdik. Yani yek laliye ki edinici velat ekici laliye ediniye. Ya em şerdikin, zarok ekime kandileye, zarok ekime askere, her zarok emetin, her zarok eme hevdikin. Suriye jesane, Suriye evne hevdikin biraninin, Irak tarımar bu, namus evana, mal evana, paymal bun, evna Müslümaninin, evna biraninin. Gereka Türkiye'de her fert iro isyan ke. Her fert da be serpiya be eva şerri meyne. Naha ku Türkek
Kurdek varna araki da aravanda husumetek çedibe çenabe. Aravanda xinci sevgi tiştetin emre hevalara haberdin. Heval dışına memleket emettin. Ya ve emçika başın, emçika insanlarındın. Ez iro devlet rajdivejim. Gereka devlet imkanı xu seferberke Böyle. Edirne Kars'ı millet bine tevaibe. Milleti Kars'ı, milleti vane vare İstanbul'u, Edirne, İzmir'i, Manisa'yı bine nevanda. Milleti Manisa'yı, İzmir'i, Uşak'ı, Aydın'ı, Yozgat'ı varın vane bine nevanda. Bıra hev naz bıkın. Bu çakı kesne kara bıkava aramanda. Naha ve derece dekanı kırda dışavutinin. Kera de bekar. Naha görüntü provokasyona kazan mezin çebu. Em hamu şahit bundile meşavuti. Ev cenaze pey Arabi kışandın. Belli. Çi provokasyona kemezin bu? Naha Serok Erdoğan got bu cenazeyi vura bikişinin. Serok Davutoğlu Na got. ev kesi ku muamele ke waha liser ve cesedi kiriye mesela derket te gotin ku polisi ku giredai cemaate Fethullah Gülen'e. Naha emna ser paralel yapılanmayız mı? Program adına iş haberde emna hacı haberdin. Ez bavar nakım yek insan ser bu cenazeyi zulme bika. Ku insan be. Ku Müslüman be. Evet. Çünkü dine medrece cenazara saygılı bin. Ser cenaze zulüm ne karında. Ser cenaze ne kötü haberdan eci. Ku dine ki hinde hassas be. Eğer paralel yapılanmış ku emdveci Müslümanın zulme ke esadike gereka millet şi vana pırın naske. Gereka ve zulme kedike millet vana pırın naske. Ve zulme AK Parti nake. Ve zulme devlete Türkiye hakiki nake. Naha em kuşa rakibi kin vi şeride birre dualedine dikene naveda. Tırsa min eve ez ve konuya zaf hassas dinherim. Kusibe memleketime tevlihe ve Türk Kürt hev nakın. Armançi evnine yani Armançi hedefşi bila laliye ki Türkiye böyle laliye dinci Kürtebe millet bila lehemberi hev dest bir şerbiki. Ku millet dest şer bike millet hev nakı. Ev neyare me dine ev duale dine yiverin bikevne naveda. Ye xwe şerin mexin em bejin Türka meda ye Kurdaxın Kurda bejin Türka meda ye Türkaxın Türka bejin Kurda meda. Aslında eva ortama te hazır kırmeda. Ya peki çima ev şeydi be yani tabi gavakum em bahsa biratiye xwedikin em bejin ev be hazar sale ku biratiye me devam dike. Didema Osmaniye'nda jî Kürt hebûn, didema Selçuklu'yanda jî Kürt hebûn, Beriya jî Kürt hebûn û îro jî Kürt hene. Yani li tarihi gomer binerin carcara baş buye carcara xrab buye yani dema İdrisi bittiğinde pır baş buye sessiz sazcısa devam giriye em bejin le Cumhuriyet anu da xrab buye yani çend katliam ji Şeyh Said bigirin em bejin ji Agriye bigirin Geliye Zilani bigirin o FC saleci şer devam dike yani ben bahsa biratiye xwe dikin em çima biratiye ke wisa dina xwe da çey nakin ku bila hazar sal ew birati o hevalbendi devam bike. Biraz bak ekonomiya dünyaya ser sömürge hatiye çekirne da. Naha estu şer bikin evni merin sömürmüşkün. Kaynağı me sömürmüşkün. İktidara me sömürmüşkün. Huzura me sömürmüşkün. Mutluluğa me sömürmüşkün. Seyyid Kutup alemek hedevi ev zikr birçi mantıkı felsefe anlamış ne be? Fahm nake. Zikr me birçi be emi dünyayı fahm nakin, emi teknolojiyi fahm nakin, emi bilimi fahm nakin. Ku evni veni fahm nakin ye çi fahm kin? Şer fahm bikin. Biratiye me ka çaki biratiye. Gereka iro diyanet ra be ser biratiye hakiki vazife karın bine şune da. Gereka hükümete menha ser biratiye programa ke zav mezin bine şune da. Naha HDP algı operasyonu ke zav pistike. Mesela Brez Serok Erdoğan hakkı Kobaniye da hakkı kurmancara koti haber da. Go bırak kurmanç Kobaniye da var ne kuştune da go tişteki saçı bu na. Go daxwazak wî ya wisa hebu ya şu xwe deriyê Kobanê bigirta Ya qet qebûl nekira ji Suriye. Ya, yardıma insan ve deri de xelas kırna ona bütün dünyada ve Türkiye'ye. Yek ev adine jî binêre yani tu kes behs nake li destê devletê de reqem hene.
Gelo çend çekdarên YPG yên ku duî şerî da birîndar bûne hatine li Tirkiye li nexweşxaneyên Tirkiye tedawî bûne û başê dîsa çûne şerê xwe dewam kirine. Çend kesin yani hakikaten gere ev bir eşkere kirin yani. Devlet ama gerek vana zaten beje. Yani emdejin van tişte de naha Filistin'e buzdolabı da zarukek hatiye mırında nikar buna derxin roja vurdamaya ve cizre zaruk buzdolabı da mı? Böyle. Tabii Yani- işte o hakkı heye yani. Evet işte krej cımadıkın bir tane provokasyona ve cenaze pe Arabi hatta kışandığında sadıkın bırati bira neyci ki da. Böyle, rast. Na MHP ku HDP hev beslenmiştimin. Ku MHP irotine be HDP şenabe. HDP tine be MHP şenabe. Böyle. Na provokasyona MHP jvarda zahmezine. Gerek Emel serwêjî bisekilin baxivin lê bi îzna we em ê berxwe bidin Herêma Kurdistanê nûşegihanê me Mustafa Kerim li hember me ke Mustafa Kerim roj baş sibat bixêr gelo di rojeva we da çi heye di rojeva Herêma Kurdistanê da di rojeva siyasetê da bi taybetî tabii lalekî şer heye lalekî jî di siyasetê da mesele û mijarên ku tên niqaşkirin dewam dikin keremkîn gotiniya we ye. بەڵێ محەممەد باقی ڕۆژاوەش باش لە هەرێمی کوردستان کێشەی سەرۆکایەتی هەرێم و هەڵبژاردننی سەرۆکایەتی هەرێم بەردەوامە دوێنێش لە سلێمانی ئەو کۆبوونەوەی بەڕێ و چوو کە پێیان دەگوت کۆبوونەوەی پێنجقۆڵی هەر پێنج لایەنی سیاسی سەرەکی هەرێمی کوردستان کە پێکات بوو لە دوو حزبی ئیسلامی کۆمەڵ و یەکگرتو و لە هەمان کاتدا پارتی دموکراتی کوردستان یەکێتی نیشتیمانی کوردستان و بزوتنەوەی گۆڕان دوێنێ دیسان لە شاری جوانەکە لە وتێلی شاری جوانەکە لە سلێمانی کۆبوونەوەیان ئەنجام دا بەڵات دیسانش نەگەیشتنەتە ئامانجێکی بڵین سەتاسەتی واخو کێشەکە چارەسەر بگرێتن بۆیە لە هەمان کاتژە لە سلێمانی چەند ڕۆژێک کە ناڕەزایەتی دش بە نەدانی موچە لەلایەن حکوومەت هێرم کوردستان نەدانی مەعاش لەلایەن حکوومەت هێرم کوردستانەوە بۆ موچە خۆران ئەویش هەر کێشێکی گەورە بوو بۆیە ڕێپێوان و بڵێن خەڵک ناڕزایەتی خۆی هات بۆ سەر شەقام ڕژا بۆ سەر شەقام ئەو دووە لێکیداوە خەڵکەکە هاتنە بەردەم ئەو ئوتێلە کە لەوێ بوون دواتر گرژیەکی زۆر لێکرد ئەو بوو ئێمە ژۆک و تەرەتە کوردی هێرشمان کراسەری و ئەو میمۆری ناو کامیرادا هەبوو کامیرەکان لێستاندین و خۆشمان تووشی هێرشی هەم پەلاماری هەم خۆپێشاندەران هەمش دەستگا ئەمنیەکان بووین دوای ئێمە کە پەلاماردراین Mustafa Kerim ببۆرە دەنگێ گەلوتشە Mustafa Kerim ئەو دەستگار Mustafa Kerim بحثا ekiba TRT Kurdî jî rastê êrişê Vallahi dengê min dê belê yani çawa hûn rastê êrişê hatin çi bû piçekî behsa vê yekê jî bikin tabii derbasî be wiha bêjin ekiba TRT li Herêma Kurdistanê dixebite û her rojî ji me re behsa rojeva Herêma Kurdistanê ku hûn dikin ça pêk hat çawa çêbû ew êrîş çi bû arman çi bû çima hûn rastê êrişê hatin خۆپێشاندانەکان زۆر توندوتیژی تێکەت بوو خۆپێشاندەکان داوای ئەویان دەکرد بچەن ناو ئوتێلەکە ئێمە ژۆکو ئەرچی ڕۆژنامەوانی خۆمان هەڵدەستان بە تەختیەکردنی ئەو بڵێن کێشانەوە یاخود ئەو پێکدادان لە نێوان لایەنی ئەمنی وە لەلایەن خۆپێشاندەرانەوەکو ئەرکێکی ڕۆژنامەوانی لەوێ کارمان دەکرد هەرەوەندەمان زانی هەم لەلایەن دەستگامیەکان هەمش لایەن خۆپێشاندانەوە وەکو ئێمە وەکو تەرەتە کوردی ینی هێرشمان کرایەسەری وە کامیرەکەمان لەدەستاندرا دواتر ویستان کامیرەکە بشێنین بەڵام گوتمەکە کە ئێمە ڕۆژنامە نووسین پێویست ناکەوە وا لە ئێمە بکەن بەڵام هێرشیان کردنە سەری و خۆم و کامیرەمانەکەشم بەر هێرشەکە کەتین دواتر کامیرەکان لێستاندین و مایکەکەشان لێستاندین بەڵام پاش چەند نزیکەی کاژێرێک چوین و کامیرەکەمان توانی وەرگرنەوە بەڵام بەبێ میمۆریەکان بەبێەوەی کە ئێمە چمان تەسویر کرد بوو چکەوێ هێرشەکە لەسەر لەلایەن دەستگا ئەمریکانەوە بۆ سەر خۆپێشاندەران زیاد بوو بەڵام میمۆریەکان لێ وەرگرتنیوە نیان داینێ دواتر کە چوین بۆ میمۆریەکان تێکدا بوو شکاندیان ئینجا دایانە دەستەیمە هێرشەکە ئێمەش خۆشمان نەمانزان چکەمە وەکو ڕۆژنامە نووس لەوێ کارمان دەکرد بەڵام دوای ئێمە زۆر دەستگای ڕاگەیاندنیتر و زۆر پەیامنێری دەستگا ڕاگەیاندنەکانیش تووشی هێرشنەوە زۆربیان کەتنە لە خۆشخانە خۆشبەختانە ئێمە پاشەو هێرشە لەوێ دەرچوین چکەزانیمان کە ژیانمان لە مەرتەسیدایە و دەیانەوێت هێرش بکەنە سەرمان
ئێمە لێوێ دەرچووە جێگایەکەمان بجێ بەڵام لە دوو جێگایکی دوور تەماشای کێشەکەمان دەکرد دواتر لەلایەن دەستگا ئەمنیەکانەوە لەگەڵ خۆپێشاندان کێشەکە گەورە بوو و هەتا تەلەڤیزیۆنی ڕووداویش بڵێن SNG وان ینی جانلی یاینیوان هەموو تێک درراوە تێک شکێنرا بەداخەوە ئەو هێرشانە کە دەکرێتە سەر ڕۆژنامە وەکو کاری ئەرچی خۆی سەرشانی خۆی ئەنجام دەداتن بۆیە بۆ زیاتر قسە و باسکردنی ئەم کێشانە لەگەڵ ڕۆژنامەنووس بەڕێز ئەنوەر سەباح ئێستا میێوانداری مەیە لە بڵێن ئۆفیسی تەرەتە کوردی لە هەولێر حەزەکەم بزانین بۆچی ڕۆژنامەنووس زیاتر هەدەفی ئەو کێشانە کردوە لە حاڵەتی وا تووشی هێرش دەبیتن کاگەنەوە بەخێر زۆر سپاس کاک مستەفا جەنابەت ساڵێنێکی دوورە لە هەولێر ڕۆژنووسی و لە نزیکەوە بەدەناسم ڕۆژنامەنووسی باش حەز دەکەم ینی بۆچی ڕۆژنامەنووس دەکرێت تۆ بۆ کەناڵ ئیش دەکەی بۆ لە هەولێر هاتیێرە یعنی کێشانە تا بۆچی هەرێم کوردستاندا بوونی من بەرشێک ئیدانێ هەموو ئەو کارە زەونان دەکەم لە هەر ڕووداوێک و لە هەر ڕۆژەکە لە هەرێمی کوردستان یاخود لە هەر شوێنێکی دنیا کە هێرش بکرێتە سەر ڕۆژنامەنووسان توتە سەر تەرەتە شەر بێت لەوانەیە ئەنی کاسی دەکرێت خۆی زۆر زۆرش ئاساییە بەڵام نابێت لە هەمان کات بزانین کە کاتێک کە خەڵکانی خۆپشان دەدەن یاخود ناڕزایی دەردەبرن دەبێت ئەو بزانن ئەگەر ڕاگەیانەکان نەبێت ئەگەری علام نەبێت دەنجوانش ناگاتە بەرپرسان دەنجوانش ناگاتە دنیا دەنجیان زوڵار نابێت بۆیە بەڕاستی بە هەموو شێوازێک من ئیدانی هێرشکردنە سەر ڕۆژنامەنووس دەکەم نەک بۆی کە من خۆم ڕۆژنامەنووسم بۆی کە ئەگەر بێ و ڕاگەیاندن نەبا ئەگەر میدیا نەبا ئەگەر سوشال میدیا نەبا ئێستا ئێمە هەبوون نەمانی چی دەگوزارێت لەو لە ناو ڕۆژنامەنووساندا هەیە کە ڕەوشی تەندروستی زۆر ناجێگیرە ینی هێرشی توندی کرایتە سەری هەیە پێشکە ینی ئەوە بەڕاستی شتێکی باش نییە دەبێت لایانی پەیوەندیدار بە حقیقت ینی بەجددی کار لەسەر ئەم مەسلەیە بکە و ئەنجامدەرانیشیان بەڕاستی بە سزا بگەێنن ناکرێت تۆ لە پەنای داواکردنی مافێک یاخود بێ خەڵچێک کە کۆبۆتەوە بۆی کە داوای مافی خۆ بکە تۆ بێ ئەم گردبوونەوەی ئیستغلال بکەی بۆ بەدیهێنانی مەرامێکی خۆت ڕۆژنامەنووسێک لە هەر کەناڵێکی تورکی بێ ئێرانی بێ عەرەبی بێ لە هەر کەناڵێکی تر بێ مادەم لەم هەرێمەیە ئیجازە پێدراوە دەبێت هێزە ئەمنیەکانیش بەڕاستی بیان پارێزن ئەمە حقیقەتێکە چونکە لە هەموو وڵاتێکە کە دەبینین تاخم و ستافێکی ڕۆژنامەوانی وڵاتێکی تری لێ یاخود کەناڵێکی لێە هەروە بە ئاسانی نەهاتووە خێر ڕێگە پێدراوە دەبێت حیاتیش دەبێت لایانی پەیوەندیدار دەبێت لایانی پەیوەندیدار هێزەکانی ناوخۆ وەکو وزارتی ناوخۆ وەکو ئەنی بەڕاستی حکوومەتی هەرێمی کوردستان ئەو من بە بەرپرسیار دەزانم چونکە هێزە ئەمنیەکانی ئەو شوێنە دەبی ئەوان ئاگیان لەو مەسەلەیە هەبێت نەک بن بە بەشێک خوانەکە لە کێشەکان سەرۆکای هەرێمی کوردستان دوێنێ دیسان کۆبنەوە بەڵام دیسان نەگەیشتە چی ئامانجێک ینی بۆچی داوا چی دەکرێتن پارتی و لایەنەکانی تر بۆچی ناگەنەنجام لە کۆبنەوەی هەشتم دیارە چوار لایەنەکەی گۆڕانی یەکێتی و کۆمەڵ و یەکگرت و دوو پێشنیارێن تا پارتی دموکراتی کوردستان بەوەی کە سەرۆکی هەرێمی کوردستان ئەگەر هاتوو لە نێو خەڵکە هەڵبژێردرێ بە دەسەڵاتێکی مەحدود ئەگەریش لە پەرلەمان بێ ئەوە بە دەسەڵاتێکی باشی هەبێ دیارە پارتی دموکراتی کوردستان لە کۆبنەوەی دوێنێ کۆبنەوەی هەشتی مانگواتە نوێم کۆبنەوەی پێنج قۆڵی قسەی لەسەر ئەم دوو بژاردەیە کردووە وابزانم بە نووسرا و وەڵامی خۆی داوە بە چوار لایەنەکە و پێی وتونەکە ئێمە رازین بەوەی کە سەرۆکی هەرێم لە نێو خەڵکە هەڵبژێردرێ بەڵام قسە لەسەر سەلاحیەتەکانی دەکەین ینی مەبدەئیەن پێم وایە کە پارتی دموکراتی کوردستان رازیە بەوەی کە ئەو بژاردەیە کە لەو دوو بژاردەیە کە چوار حیزبەکە بۆیان داناوە ئەوان رازین بەوەی کە سەرۆکی هەرێم لە نێو خەڵکە هەڵبژێردرێ بەڵام دیارە قسە لەسەر سەلاحیەتەکانی بکرێت بۆی کاک مستەفا جان مەسەلەی لێرە ئەم مەسەلەی سەرۆکایەتی هەرێم و ئەو شێبڕچەی دەسەڵات دیارە خۆشتێکی ینی غەریب نییە لە زۆر لە وڵاتانی دنیا هەیە بەڵام داخەکەم لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بە شێوازێکی تەندروست بەڕێوە داچێ ئەجین ئەوە فەرمو لە وڵاتانی ئەوروپا لە وڵاتانی مەسەلەن ئەمریکا تەماشا دەکەی هەر 4 ساڵ حیزبێکە 4 ساڵ گروپێکە 4 ساڵ لایەنێکە و دەوری خۆی تاو دەکا ئەگەر توانی قەنەعەت بە خەڵک بێنێ بە خزمەتگوزاریی باش پێشکەشکە دووبارە هەڵی دەبژێرنەوە پێم وایە لە هەرێمی کوردستان کەم و کوڕی هەبووە لەگەڵ ئەوەی کە خزمەتی زۆریش کراوە بەڵام لە ئاستی ئەوەی نەبوو کە خەڵک وەکو پێویست وەکو چۆن دەڵێ قەنەعەتی بێ هەر حزبێکی بتێوێت نەتەوێت دەیەوێت ئەمڕۆ
خۆی باڵا دەست بێ خۆی سەردەستە بێ خۆی چۆن دەڵێ وڵات ئەموری وڵات بگرێتە دەست بۆیە من پێم وایە پارتی دموکراتی کوردستان جواب ئاسانی ڕاستی ساحەکە چۆر ناکە دوجار ئێمە ئەوەش لەبیر نەکەن من هیوادارم بکەن ئەنجام چکە بەڕاستی ئەگەر بێ و ئەو چوار لایەنە لەگەڵ پارتی دموکراتی کوردستان نەگەر بە نەتیجەیەک پێم وایە لە نەتیجە هەموو زەرەر دەکەین زۆر سپاس دەکەن زۆر سپاس بەڵێ کاک محەممەد باقی بۆچوونی کاک بەڕێز بڵێن ئەنوەر سەباح بەو شێوەیە بوو دەگەڕێنەوەلاتان بۆ ستۆدیەکان گەرەک سپاس جوارەش دەرباسی بێ تەبی ڕۆژەمەگەرێن کو لە هەولێری دخەبتن ڕاستێریشێکە بۆ هاتن تەماشوانێژە و ئەیکیبا تێرەتە کوردیشی لێ دەرێبێ دەرباسی ببێم ژوانرە وها بێژن بەحسا ڕۆژەوە هەرێما کوردستانیژی کرد بە میوانی خۆرا مستەفا کەریم برێز محمود ماجید نەها ئیدی بەحسا 6 و 7 جوتمەیە کرد ئێریشێن پێکێکەیە کرد و فۆتۆرافێکیشی دا بەحسا ئەم بێژن ئەو شەڕێک و نەها لە ڕۆهیلاتە ناوین دەوام دیکە وڵاتین ئەوروپای چما لەوێ دەرێنن لێ دەرێ شار دکن لێبەلێ دناوخەداژی بەحسا دموکراسی مافی مرۆڤان دکن دناوخەدا شەر ناکن لێ ئاخا مسلمانان وڵاتی مسلمانان شەر دەوام دکە پێکێم وەرە سەر البژاتنێ دوسێ دقیقە مەمایکە تەخمینەوە چییە یانی نەها میتینگên partiyan êdî dest pê kirin Serok Wezîr Ahmet Davutoğlu lideri CHP Odisa Selahattin Demirtaş MHP li sê bajaran wê bi tenê mîting bike li İzmirê Ankara'yê û Stenbolê wê çi be qinaeta wê çi ye di yekê mijdarê da tabloyeke çawê çi be Birêz bakî acizane niha temaşama ne me tavsiyeke min heye ev jî tiştekî zef önemli ye niha serê xezîna Türkiye'de kê heye Cevdet Yılmaz Cevdet Yılmaz parlamentereke deriye Bingol'e. Bingol velatê me ye, memleketê me ye. Ez xelqê Bingol'e redvejim, edvejim dora Cevdet Yılmaz topun yatırıma lê bixazin. Fabrika lê bixazin. Destekê bidin, bira yatırım var e. Bira etî şer neywe derê. Beşir Atalay parlamenterê waniye niha fırsateke pir mezin e. Tabii heyne bu parlamenter lê namzedê waniye. İnşallah em parlamenter dibêjin. Çünkü duruma AK Partiye wane vê carê pir xweş e. Em jî hevalê xwe re xeber din, memleketiyê xwe re xeber din. Bira hevalê me wê derê top bin herine ber Beşir Atalay bira sozê yatırımê lê bistînin. Bira zarokê me êdî bê îş nemînin. Bira keçê me êdî bê îş nebînin. Bira zarok nebêjin em ê çakî daweta xwe bikin, em ê çakî geçîma xwe bikin. Eva seçime fırsateke vê carê memleketê me re yan huzursuzluğê çebe, yan şerê çebe, yan jî huzur demokrasiye were. Parlamenterê me Burhan Kaya Türk wanê ekonomîstekî pir mezin e gerek wan qîmeta wî bizan be. Diyarbakır'ê sa, Amedê sa, memleketê me dinê sa gereka vê carê êdî Kürt rabin ser ekonomiye bişiğinin, ser rahatiye bişiğinin, ser şayine bişiğinin. Eva fırsateke Xudayê Teala aklek da insanı me da gereka sevir akli em jî çi imkanê me hebin seferberkin. Seçime jî em bawer dikin vê carê AK Parti bi xwe serê xwe iktidar e. Çünkü Türkiye yan jî dualê doğiyê hemû koalisyona nayne îdarekirinê da. Çünkü demokrasi kültürü van memlekete de tam nehat yerleşmiş bir kirinê da. Vakti ev kültür tune be jî koalisyon jî demokrasi kültürüye mümkünîne naya arakî da. Em mesela akine fotoğraf edenerin. Niha CHP, HDP, MHP nayne arakî da. Mümkün jî nîne MHP divê ku HDP hebe ez tineme. Koalisyonda wisa goş xeberi. HDP jî divê ku MHP hebe ez tineme. Çünkü mümkünîne ew nayne alîkî da. Ortada AK Parti dimine niha Kürt sorunê xwe xêncî AK Partiye Cumhuriyetê hetanên ha kesî ne karbon bu gotana. Rastî ne? Hetanê 2000 tariha wî çexe 2002 da iktidara AK Partiye da zulma devletê bürokrasiye em bêjin devletê jî na zulma bürokrasiye ser herkesî tune bû. Yani hebû divê meriv li gava ku tarixê binêre dema ku partiya CHP em bêjin yani CHP bi tena serê xwe iktidar bû ji Cumhuriyetê heta ku Menderes hat. Yani ji wê derê bigirin başê Demirel jî hat, Ecevit jî hat, em bêjin Tansu Çiller jî hat, Mesut Yılmaz jî hat yani em xas lider hatın çûn.
Ki ji bo Kurda çikir. Ya biraz baki tişteki zaf önemli bejim. Döneme Tansu Çiller da Cizre ne hatta işgal karne da? Bəli. Deniz Baykal Genel Başkanı CHP ne bu? Deniz Baykal dikar bu kata Cizre'yi da. Ev faili meşhur ki adına kuştunu da? Hamu iş adamı karkere hamu iş adamı Kurda hatna kuştunu da. Alemi van hatna kuştunu da. Mezini van hatna kuştunu da. Gerek Amerika ve tarihe birine ka en zulma mezin vi memleketi ra kekir CHP kir. Ye ke zila az halk zila neme katliama zilanı CHP nekir. Enha iro divejin emi işte HDP'ra birleşmiş bin emi nizam demokrasiye özgürlüğü binin. Ya honda hiç bin iroji evin. Bəli. İmkan var desteği honu zaten degiş bin. Bəli. Cem divejin eva seçime fırsat da ki gerek ha her ev insanı aklı üstleri de hakikaten demokratik düşünmüş be. Bəli. Hem de HDP'de keve seçimi de herkese özgür reyakı de yebine HDP'ci AK Parti'ci zaten CHP MHP bölge medatı ne? Bəli. Mahmut Macit gelek spas ji bo hatine ve beştar buna ve sohbet ave. Em spas gerek. Tamaşavan eşem îroj hatin davîka programa xwe, bültena xwe, tabii roja iniye dawiya heftê programa me tune lê roja duşemê bi aynı saatî de heftû nîvan nemê dîsalî pêşberî we bin bimînin bi xêr û xweşiyê de xatirê we roj baş.